Birta kelongdun ateng ke niphai 10 arni adap porphai 11 apor malom Bokajan Police Station angkang Domukhia adung along pangthekthekthe abangphu inut pinso kitilai ahut banghini atum theklongsi Bokajan Police atum aphan pachini ponlo. Bangso ateng pen police atum ta adim along an palesi langdamlo. Police atum kelang pen achethe simsim dolang pu pen tongsekot pen Bokajan CHC along ponlo. Seta doctor pen tongsekot ICU along pon nangkokpo pusi pinkhat thulo. Bokajan CHC pen puthot Arogya Hospital along ponthusi ICU along biponlo. Laso aphi malomso aphi anke doctor atum pen achethe avetanglo pusi klardak alamthe pachini ponlo. Apran kedam abangphu along pen ajat ID proof kelong ponpedet ajok amen lapen kedo adim pangthek pon longlelang. Lasi komane ahem along jongsi hem cheleledet lapen hem along abang avedet le pute Bokajan Police Station along kahumri ponji aphansi police atum pen pachini pon. Apran kedamjoi abangphu aphan niphai 11 arnisi Diphu Medical College and Hospital along postmortem aphan sai dengponlo. Police pen kethan pon ke koson pensi apran kedamjoi lone thangta chini ponpelang. Seta overdose asonsi theklong. Seta postmortem klemdet aphisi chini pon pamepo puta Bokajan OC pen pachini ponthu. Kithilot abangphu sporting ki-ik lapen threksi kachingthang puta pachini ponthu. বান্ধৱীৰ দুজন ল'ৰা আহি পেলাই প্ৰায় সময়টো আপোনাৰ 10টা 55 এনেকুৱাত আমাৰ ইয়াত ৰিপৰ্ট কৰিছে যে দুমুখীয়াৰ ওচৰৰে একেবাৰে গাতে লাগি থকা যি ভেন্দি খেতি, খেতিতে মানে এজন যুৱক আপোনাৰ বহি পৰি থকা নিচিনা অৱস্থাত পাই পেলাই জনোৱাত আমি খুব সোনকালে খৰখেদাকৈ গৈ দুমুখীয়াত গৈ পেলাই দেখোঁগৈ যে এটা বয়সটো কনফাৰ্মটো ক'ব নোৱাৰে, এপ্ৰক্সিমেটলি বয়সটো আপোনাৰ 30 বছৰৰ ভিতৰত হ'ব। ল'ৰাটোক আমি পানী চানী এনেকৈ হিলাই কৰি পেলাই চাওঁ যে তেওঁৰ কোনো মানে চেন্সটো নাই পোৱা। লগালগ আমি এম্বুলেঞ্চৰ সহায়ত আমাৰ বোকাজান CHCত অনা হয়। ডক্টৰে আমাক মানে ছাজেশ্যন কৰে যে হেৰি, ল'ৰাটোৰ জিন্দা আছে, আপোনালোকে খুব সোনকালে ICUত লৈ যাওক। আমি আৰোগ্য হস্পিটেলৰ ICUত নি পেলাই হেৰি কৰা হয়। হেৰি কৰা হয় যদিও ICUত আপোনাৰ 5 মিনিটমান সময়লৈকে তেনেকুৱা আছিলে। তাৰপিছত লাষ্ট পৰ্যায়ত তেওঁ ডেড বুলি মানে ঘোষণা হয় আৰু ঘোষণা কৰা হয়। কিন্তু বৰ্তমানলৈকে তেওঁ কোনো আইডেণ্টিফাইড কৰি দিয়া মানুহ বা তেওঁ কোনো গাৰ্জেন এই বৰ্তমান সময়লৈকে আমাক জনোৱা নাই। তেওঁ পিন্ধনত এনেই black colour T shirt আৰু গ্ৰে কালাৰ এনেকুৱা আপোনাৰ ট্ৰেক নিচিনা পেণ্ট পিন্ধি আছিলে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.